Selâm aleykum! Saat on eki Qırımda, Kiyevde ise on bir, efirde Zaman, yanvarnıñ yigirmi ekisi, Qırım işğaline 1422-nci künü, sizler içün Ayşe Habirde çalışa. Ukraina Tış işler nazirligi qanunsız mahküm etilgen Vladimir Baluhqa acele ekimlerni yollamağa talap ete. Bu aqta nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa Twitter saifesinde bildirdi. Tıbbiy yardımğa muhtac olğan Baluhnıñ vaziyeti keçenleri Novaya gazeta neşriyatınıñ jurnalisti Anton Naumlük aydınlattı. Aqşeyh işğalci mahkemeniñ qararına soñ Baluh ev apsinden SİZOğa keçirildi, anda o, yaşav tarzı koloniyasınıñ keçirilmesini bekley. Vladimir Baluhnıñ advokatı Olga Dinze mahkeme qararına qarşı şikâyet arizasını yazdı. Суддя винесла рішення про те, що етапувати Балуха до колонії поселення можна тільки під конвоєм, мотивуючи тим, що він нібито може спробувати уникнути покарання. При цьому він, чекаючи обвинувального вироку, не робив спроб втекти з-під домашнього арешту. І ніяких підстав стверджувати це немає. Не надавати медичну допомогу, нелюдяність і жорстокість вимагаємо від Російської Федерації допустити лікарів до політв'язня Володимира Балуха. Keçken afta Kreml nezaretinde olğan Aqşeyh işğalci mahkemesi Ukraina faali Vladimir Baluhnıñ üç yıl ve yedi ay yaşav tarzı koloniyası ve 10.000 ruble para cezasını ükmüni çıqardı. FSB hadimleri onıñ evinde sanki silâ tapqanlarını bildirdi. Aq qoruyıcılar ve Baluhnıñ advokatları bu Ukraina pozitsiyası içün basqı olğanına emin, çünki onıñ evinde Ukraina bayrağı tiklenip tura. Bağçasaraynıñ terrorizm aqqında işniñ sımaları psihiatriya ekspertizasına yollandı. Seyran Saliyev ve Server Zekeryayev tıbbiy baqınuvdan keçirmek içün ruh hastahanesine yerleştirdiler. Bu aqta jurnalist Anton Naumlük öz Facebook saifesinde bildirdi. Onıñ aytqanına köre, Seyran Saliyev ve Server Zekeryayev 28 kün devamında bulunacaqlar. Jurnalistniñ fikrine köre, bu işniñ iştirakçilerini ruhiy ekspertizadan keçirmek içün ekşer-ekşer hastahanege yollacaqlar. Keçken sene oktâbrniñ on birinde Rusiye tecavuzcıları Bağçasarayda altı kişini yaqaladı, bu, Timur İbraimov, Marlen Suleymanov, Asanov, Memet Belâlov, Seyran Saliyev, Server Zekeryayev ve Ernest Ametov. FSB olarnıñ Rusiyede yasaq olğan Hizb ut-Tahrir teşkilâtında iştirak etüvde qabaatlay. Aqmescitniñ Merkeziy rayon mahkemesinde ise bugün 26 fevral davası boyunca oturış olacaqtır. Mahkeme Qırım vaqtı boyunca saat on dörtte başlamalı. Keçken cuma aqşamı künü mahkemede esas sımalarnı Sorğudan keçirdiler, berilgen bir sual qabaatlıcı tarafını şaşırttı. Mustafa Degermenci olarnıñ mahkeme etken cinaiy iş nasıl devlette yapılğan ve işğalcilerniñ fikirince nasıl aqlarını bozğan degen sualge cevap bermege talap etti, prokuror ise iç bir sualge cevap bermedi. Protsess s samogo načala zayavlyal ob etom, protsess zaказnoy, i on voobşe nepravilnyy, nezakonnyy, poçemu privlekatь kogo-to za sobıtiya, kotorıye proizoşli v drugom gosudarstve, seyças na territoriyi Krıma kak raz stavit zakon o bespraviye, bezzakonие v opravdatelnogo prigovora ne bude. Bugün saat onda sözde Kefe mahkemesi Suleyman Kadırovnıñ işi baqacaq. Bu aqta öz Facebook saifesinde Qırım birdemligi teşkilâtı bildirdi. Kefe regional meclis azası separatizmde qabaatlana. Sözde taqiqatçılar Suleyman Kadırovnıñ içtimaiy ağlarda neşir etken fikirlerinde Rusiyeniñ territorial birdemligini bozuvına çağıruvnı kördi. Suleyman Kadırov ve onıñ advokatları açılğan işni aqsız köreler, lâqayt olmağanlar aqsız qabaatlanğan vatandaşqa qol tutmaq içün kele bile. Mahkeme Kefe şeerinde Greçeskaya üç adresi boyunca olacaq. Bunda kelmemniñ manası, menim vatandaşlarım episini mahkemelere qoyıp, aqsız yerde qabaatlaylar. Onıñ içün olara tireme kibi kelip keldim. Mana, el uzatıp yardım etme Suleyman Kadırovnıñ tarafın teran tutma, cemaat taraftan cemaatı körse, yardım pek quvanıç. Çoq sağ olun. Cümlemizge ricada da bulunacam, inşallah, bizim vatandaşlarımıza böyle şeylerde çette qalmayıq. Çoq sağ olun. İnşallah, Allah subhane ve teala da buyuruy bizge, birlikte musulmanlar tek inşallah quvetli olacaqlar, inşallah. İlk sefer Kiyevde istidatlılar yarışı Tatlı ses Qırımdan ve qıtadan balalarnı topladı, bu sene halqara statusını aldı. Kiyevde Litvaniyadan iştirakçiler teşrif buyurdılar, olar arasında jüri 100 balanı sayladı, sahnada qırımtatarlar halq yırlarını, şiirler ve oyunlarnı icra ettiler. Yarışta ğalebe qazanğan kim olğanlarını Alöna Tsarenko ögrendi. Qızğın davul ve sıcaq oyunlar, böyle qadimiy muzıka ve tekrarlanmaz icra ile Ateş taqımı musafirlerge tesir etti. Olarnıñ oyunı milletniñ ruhunı, onıñ boysunmaz tabiatını aks ete. Ateş taqımınıñ icrası ile Tatlı ses istidat yarışı başladı. Büyük sanada iştirak etmezden evel iştirakçiler bir qaç tur keçmek kerek oldı. Şimdi ise olar bir sanada toplaştı. Elina Sosnovskaya 2010 senesi Tatlı ses yarışında ğalebe qazandı. O ayta ki, böyle yarışta iştirak etmek balalar içün büyük bir fırsattır. Tatlı ses, во-первых, это, это возможность, э, это шанс для ребенка, который начинает свой путь, начинает свой путь к сцене, к эстраде, э, к славе. Melitopolden kelgen Güzel Qırım ansambli ise yarışta ilk kere iştirak ete. Şu sebepten pek semereli azırlandılar. Mahsus bu çıqış içün qıyafetler tiktirdiler. Devamlı talimler neticesini kösterdi. Alğışlar bunı añlata. Olardan soñ çıqışqa Qırım ailesi ansambli azırlana. Onıñ azaları pek eyecanlanalar. Dostlarınen quçaqlaşuv eminlik bağışlay. Крымско-татарский старинный танец с кувшинами. Его раньше танцевали девушки, и они набирали воду кувшины и с ними танцевали. Bu Novoalekseyevkadan kelgen 12 yaşındaki Diana Maksimenko tarif ete. Paytahtta çıqışqa bir qaç ay devamında azırlandı. Готовит к этому конкурсу у нас э, прекрасный педагог Эмине Зиадин. Большое ему спасибо. Tatlı ses 2018 yarışınıñ mahsus musafiri ise Ukraina yırcısı Ilariya. Я сьогодні е, отримую неймовірне задоволення від е, танців, пісень. Для мене все нове, мені дуже все цікаво. Birinci kere Tatlı ses yarışına Litvaniyadan musafirler keldi. Elsu tarif ete, tilni eşitmek ve teessuratlar qazanmaq içün mındalar. Мы приехали поддержать крымских татар, те, которые восстанавливают эту программу, которую ее делают в этот раз первый раз в Киеве. Üç yıldan soñ ğayrıdan tiklengen yarışnıñ esas lozungı saqlamaq ve adetlerni aşlamaq oldı. 100 детей приехало. Это первый раз на материке такой, такого уровня концерт. Мы хотели бы и надеемся, что все-таки государство услышит эту и подхватит эту инициативу. Мы вкладывать должны в них, что называется патриотизм, что называется Родина. Це є підтвердженням того, що ми, як політична нація, ми добре розуміємо, наскільки ми є е, важливими один до одного. І саме діти є тому підтвердженням, тому що ну тому, що вони наше майбутнє. Bu sene eñ iyilerni dört nominatsiya boyunca saylap aldılar. Oyun, yır, edebiy söz ve instrumental ustalıq. Küçükler sırasında yır nominatsiyasında birinci yerni Kurtseitova Emiliya, ekinci Kurtseitova Medine, üçünci yerni ise Lukaşuk Maye aldı. Instrumental ustalıq nominatsiyasında birinci yerni Rustem Emirali elde etti. Eñ iyi oyun ansamblleri ise Ateş, Qırım ailesi ve Badem oldı. Bediiy söz nominatsiyasında ise. ise ğalebeni on beş yaşındaki Nuriye Celâlova qazandı. Büyükler sırasında yır nominatsiyasınıñ ğalipçisi Mavile Edemova. Это специальный подарок от Джамалы. Tatlı ses istidat yarışı 2009 senesi ATR telekanalınıñ teşebbüsi ile teşkil etildi. Anda çeşit millet vekilleri iştirak ettiler. Adet üzre yarış tatlı sesniñ ve qırımtatar gimni ile yekünlendi. Alöna Tsarenko, Elvina Setbulayeva, Maksim Kondratenko, Nikita Proskurin, Zaman, ATR. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek yayınlarımıznı seyir etmege unutmañız, ATRden ayırılmañız.